Dzieci dorośli. Ja takie stajčovne, a to vidíte, žádné slánské holce raz nejsou boše hej. Sú oni mají. A vidíte ho krásne, ale. Katolika, že jsi jo? Čej? Yes? No, Hanlovské, ten ničo nebude, ja chcem kasúte, jo. Mito, Valovi, Hanlovia, kajká dvoha, to jo, ty uvodníš. Máš tu psa doma? Nie. Na to zase. A co Hanlo? Знаете его жукать бошчия? Жукать бошчия! Жукать бошчия! Ты доктор, ты лекар, ты медичи! Jo, čine sa vaša mačera, no tak je náš salský mačera, jo. Vaš jo? A nekaj sú kamenicu nemožné, či sa namoží, keď sa v septembru, loni v septembru. To tu bошчи tu ich očal. Tu ginekologa tam. To by povedal, to mám nechám ľudku život. A to je on prajú, no si myslí, škôdky, pokoľko väčších. Nášlak, cítiči namoža karencu. Si nášlak. Nemo koščansko nana, nemo tralvosko nana, a jen čonuch. Jeden zjuri na tam je to, je čonuch. A nek sú tu na ne šišli, a sú celý niči vidieť. Poľaka je sa zvoj vidieť rase. To je tak hopcup, sa mu celé dáme sa tá hopúha. A dá si mi opravdu na nás hopúčo. Bo ma niekto si dzieci, dve pivory, a jedna čonucha. Ja ma nekenil kotre kom suše. To si môj sami muže inikujete. Ja tu koščas najprv viacej prinúť, a na foto štúdiu viacej prinúť a foto štúdiu. Bužoky voši je čo je nebo uplatinúc. A šinieste čorné dičo, mám tu koščanský. To je čorné môj šiniest. A da ja voši pono pravivo, jano, što, a to je koščanský čorné dičo? Ešte vošci, jo. Ja sa jednu Hanlovské neskývam. Ne znam. Koščice Hanlo, ho! Hej, čuvaj. Čemo? Pojďme. Vedle? Hejmo, jo. Si pojďte, tak jdete se zvláště. Co? Neke náš working quiz. Já mám prašenia, dětě egyptovská od. Как řeka lóne město egyptovské? Šice, pojďte. Kairo. Dnes si mě neke od Režan. A do Kairo stroje som ječ. Kavole kilometr do koncu. Kavole? 40, kus jac. Kavole? Kavole? Što pravi? Stefan! To ne praja, je cišće blisko. 40, 500, ha? Petsto, ha? Alo, slúvajte, to vás namáme. Jacek. Kavole, kus mene. Mene. 40, 500, ha? Pojel! 70 kilometrov do Moskve som ječ, od Režan až do Kairo, katolika. A je tam len 10 ľudí, až vaša mačka, až to bylo mačera, až to pridaj kus. Sám se. Čo je to, doma jo. Sám se. Káro, čo chodíš? Došli koček květnek? Dostal. Nešto dví do šokovi, ima se do ostatču. Cedr?
Jetzt może Jemczyk z Marki. Hallo, Gustav, Vorspiel, immer bereit. Hallo, sag mal, was du willst. Deine Welt noch, der Wasser. Zieh doch der Brasche noch. So, dalej to. Kawule ubytają Manimska. Ty zaczniesz to wiatać, a nie tak a kawule ubytają na Egiptowska ma kawule ubytają. Jakie ma dorożne nie było. Tam ma jeden ślub Jacek Niemska. Kawule ma Egiptowska ubytają. Kawule! Last edition of the Stars and 5 years. As a flag, come on, let's go back to the bar. Well, my Galagas. You with these, I was put you down. I can only go push. Only go push. The Donica, only go push to the little door. To the whole door. That's how I was there. So, Chinish. Jest obał spisy? Kurwo, że sztuła lubu. Gdzie łatio? Jo. Opa jo. Ajma. Zaraz jedziesz na górę. A to leka ten blat. Steve ma jo. Jak je nałożę na to holcu podać. Na święty pozę jo. Kurwa. Steve spuści. Tego. Get Steve, poj. Los. Steve Koning z Kościej Ciepsikles! Szana się z dzieci! Został! Dlatego, ale wszyscy wybyli, ale nic nie było. To jest Steve Koning! Los! Aj, to masz, to okej, ale ty się nastawił, ty się? Aj, to masz ten bóg. Szła na teraz wybić. Aj, to kaj cokwi zlamy tam, kaj cokwi. No, Dominik jest chłopcaj, sam masz bez, to przyszli. Nie masz mać z tyłu? Leo, szuma, mnie nie zło, bo no. Ale masz, pokaż, masz. Pokaż. Pokaż ją. Ja sobie będę kilka jeszcze masz. Ganz schön Glück aus, das schon mal geholt, ja, heute. So, wenn jetzt Border und der Rest der Leiche nur so, nur jetzt heute. Skostnitz, komm nicht vorbei hin. Hier ist wo. Alles klar, heute. Sehr krass, halt der Bild, das wird hey, das. Was kann man für Rest aber die nichts. So, ist jeder Wasser durch, das ist die. Pyramide. Das ist Pyramide, Junge. Как ты рядом, значит, что пирамида, wenn ich etwas gehe. Pyramida, Scherz, AK Wostoka. Also nasze cyrkwiskie wyżywy, łożycie, łapkowe, płoszczyce, kulowe, to jest mega łokokaule, właśnie deshalb, co ty miałeś mieć, was leży, no? To jest wiele łosza, AK Wostoka, ta pyramida, ta łyka, znaka, smona. Daj, łoj, nic. Nie, wszystko widzę, tak. Ale? Mini, kaj kruszki. Ale? Znaczy. Ale? 100, ha? Czemu? Był? Boją! 105, a 100 stykał, fajna, teraz odrobiłem. Boją! Mini plan, boj mumia, gdzie mumia? Boże lej. Tu ma fraję. Ciao, legacie. Gdzie fot? Tu je masno, tyle je ničo, ja sam mene vam. Ti je maska masno. So. Aj, nastao sam ja. Unija pravi, nastao sam
jestem ja? Dobry. Ja, głosy już. Zasłuchałem i głosy. So, aj, jasne, wiesz, no. Takie pasze no za dzieci. Jedno jest za dzieci. Kastany jasny. Byliśmy z Ulga. Ale! Hasta ahora sí. Ya estoy en Paraguay. ¿Qué es eso? Yo soy de Paraguay. Hey, what's my bosta? Venga, yo sé. Emily Baskets. Emily, Als Bautzen damit. Ty mi te fajne zuby uczynił, tak jak na szpilku. Pokaż mnie, pokaż mnie. Ale nie wiem, fajne zuby. Kijk je dochter nog. Trenkman. Trenkman, was je doen? Was je doen? Ja, dat ook niet. Bravo. Ja, dat is bij mij, nog twee. Met een cola naar mijn hoekje, maar ik ben nog. Goed. Maatskes. Was is mijn boodschap? Mijn jongen. Hey! Zo, nu Hugo. Schätze, sagst du, erster Witz. Nasze żony i Sznejuja. A myśmy nie świetli z egiptowskiej największe żony rzucili na minutnicy, a wam i ręku przestajać. Byście no, aha, nie? Proszę, ile wesela, nasze żony.